enne grillimise alustamist tõenäoliselt oleks tark tegu kontrollida üle grilli puhtus. Ehk siis grilli peaks puhtaks põletama, sisse õlitama ja siis veel pisut nii-öelda kuuma andma, et tõepoolest tekiks selline nakkumatu kiht siis grilli resti külge. Järgmine teema, mis on kahtlemata see, et grill peab olema kuum. Külma grilli korral iga nii-öelda piltlikult iga sekund aurustub teie lihast jälle järgmist ja järgmist mahla välja, ehk siis te peate grilli aja maksimaalselt lühikeseks viima. Grilli temperatuuril saate hinnata nii, et pannes käe paari sentimeetri kõrgusele grillresti kohale ja kui te suudate seda kätsel hoida vaid paar-kolm sekundit, siis grilli temperatuur on enam vähem õige. Edasi grillima asudes ei ole ilmselt väga mõtet seda liha või siis või vorsti, mis siis iganes vaid seal grilli peal väga kõik kõvasti keerutada ja ammugi ei tohiks kõik keerutada sellise kahvliga lüües iga kord jälle neli auku lihasse juurde. Ehk siis kasutada grillimisel liha pööramiseks pigem spetsiaalseid pintsette, tange. Eriti toorvorstide puhul on see, kui sinna üks väikegi auk sisse tekib, siis te näete visuaalselt, kuidas mahlad teie vorstist lahkuvad. Liha valmisoleku hindamiseks ei oskagi tegelikult mina nükkas sellist otsest nippi anda teile. Tegelikult ma hindan teda ka oma visuaali järgi, hindan kui katsumise järgi. Kui te ka katsute näpuga õrnalt lihapinda, siis selle liha põrkamise järgi te tõepoolest saategi aru, kas see liha on küps või valmis. Et üks ainus nipp on see, et mida rohkem te grillite, seda paremini te õpite seda liha küpsusastet hindama.